Oh boy, David don shout out. He say money wey people spray him and the wife for their wedding day. He say na the more you look, the less you see. Na him see. Money no tally with wetin dem dey expect, with wetin dem spray dem. My people, una wey go pick money for Davido wedding, una own too much. All of una don turn millionaire because of Davido. Davido, you know wetin you do? Just use your hand, rub your chest, forgive them, make dem carry go. But it is a bad thing. Dem no even get anybody wey dem trust again. David, one thing wey you do, wey you no do, wey you suppose to do, as a man wey be say e get ogbon. When I was in the bank then working in Nigeria, if my customers, because I was a marketer, they wan do party, they wan do anything, I go tell them, make dem look for people wey dem know say dem trust. If na three or two, make dem help them pick the money. Me as an account officer, I go dey there. When immediately they finish the party, they don pick the money. They no dey even dey count the money. They dey, as they take dance for the party, the money itself, they go just put am for Ghana must go bag. Wetin dey happen? Immediately they finish the party, bullion van go dey wait wey go carry the money. They go put the money straight into the bullion van, straight to the bank. Then the family of the, when they do party, their family go come, stay for bank, make sure say they see everything, how the matter take dey. Make them count the money, make them know how much they get. Davido, I expected you to do same or even better. You supposed to make sure say people wey wan count this money, na people wey you trust, and account officer supposed to dey there, not one or two. At least they go reach like six or seven. Make dem put eye for everywhere. If to say you do this one, your money, you go see am well well. Even if people wan steal, e no go be the one wey dem take steal from you right now. E go dey small. Because everybody dey protect him or herself. Everybody dey look out for to each other to say whether this one take money, this one take money. Everybody dey protect themselves. They no wan dent their image. Mostly as a banker, na be say your own don finish. So everybody go do the right thing. Next time, David, wetin I tell you so, do am. You go see say your money, you go complete. You say, okay, na the white wedding na US you wan do am, so you no go get problem. If to say you wan do any party for Nigeria again, wetin I tell you now, na you go do o. Call your account officer, the people wey you trust, make dem dey in charge of the money. Immediately they finish the party, as they dey put the money for inside bag, Ghana must go. Oya, make bullion van dey outside, carry the money straight to bank. Then you no go get problem. Na advice I give you and anybody wey dey do the party. This is the advice I'm dishing out to everybody for free. Na free of charge be this one. Because that was what I did then when I dey Naija, when I dey work for Zenith Bank. So people, that is what it is. David, no para, no vex. No vex say people don use you become millionaire. As I tell you before, use hand rub chest. Just forgive them, let them carry go. Na part of celebration. Part of celebration. That is what it is. Because of a truth, that party was too big. Wey be say you no go see money wey dem send come for you. That money, I was expecting Chioma to take do one better thing. As e be say people don come help una share for the money, e no come good. They no even dey see trustworthy people any longer because of money. Money wey people go use go live for this planet Earth. It is really wrong. Very, very bad. My darling people, na the matter be this o. David don cry come out o. He say he no see money. All the money they don pack am. They don hide am. Who dey there? Wetin dey sup? I come in peace. Have a nice day, everyone, and bye.